Qhia li ntawd na yom. Tsis nyob no mus hauj lwm lawm xwb yom. Es mus hais li ntawd. Koom tus muam thiab xyov yij sawv daws muab ib tug npua los ua neeb kho thiab muab ib tug nyuj los ua plig na. Ob tug ntawm no yog tus muam thiab tus yawm yij na. Nyob rau sab tom Loj Yais. Peb yawm txiv khawb no tais no. Yawm txiv tsis txhaum na. Koj cev los tais. Hnub no tsoom kwv tij neej tsa sawv daws kuj tuaj coob kawg nkaus. Tuaj coob kawg nkaus. Txoj cai tiag tiag. Kwv tij tsheb na, kuv tseem yuav nrog koj tham. Kwv tij tsheb, kwv tij ua rau koj. Kuv yuav tij na, kuv yuav koj tij kuv yuav no. Kuv tsis tuaj yog li ntawd kuv twb ntsa no. Yus yog tus yau tsam no yus tseem muab hu tij. Yus tuaj koom, koom, yeej yog li. Hnub no kuj yog ib hnub zoo kawg nkaus thiab. Kuv tau tuaj ntsib tus muam thiab cov yawm yij thiab cov me tub me nyuam sawv daws nyob rau teb chaws Laj Yais no, nyob Xeev Khuam na, nyob Xeev Khuam tab sis mas nyob rau sab Laj Yais no. Ces kuj tuaj koom tus muam thiab tus yawm yij ntawd, uas yog tus me nyuam sawv daws lub rooj plig, yog tias ua neeb kho tus muam thiab ib tug nyuj, tus tub hlob na, tus tub hlob yog tus hnav lub tsho liab liab ntawm no, tus pais rau nrad lawm. Yawg kuj muab ib tug nyuj los hu nws niam thiab nws txiv thiab, nws txiv kuj muaj ob tug niam na, niam loj niam yau na, ces nws kuj lub siab kuj loj thiab ces nws muab ib tug nyuj los hu nws txiv thiab nws niam thiab nws niam loj thiab niam, hais los mus ces nws yog ob tug niam na, ob tug niam thiab ob tug niam tab sis ib tug txiv na, ces nws yog uas niam yau tus tub, yog niam yau tus tub hlob ces nws kuj lub siab loj kawg nkaus thiab. Nws kuj ho muab ib tug nyuj los khi los uas hu plig rau uas niam loj niam yau thiab nrog rau txiv tib si, lawv peb leeg tib si, khi peb leeg tib si. Kuj yog lub siab loj siab dav kawg nkaus thiab kuj yog ib hnub sij hawm zoo thiab hnub no kuj tau tuaj koom cov tus muam thiab tus yawm yij nrog rau cov me nyuam sawv daws nyob rau puag nram Laj Yais ntawm no. Cov kwv tij neej tsa sawv daws kuj tuaj coob kawg nkaus thiab. Tuaj koom tus plig nyob rau hnub no, cov kwv tij neej tsa sawv daws kuj tuaj coob kawg nkaus na. Cov ntxhais cov vauv cov kwv cov tij sawv daws tuaj txhua leej txhua tus thiab na, coob kawg nkaus lub zos no nyuam qhuav muaj li uas 10 tawm yim hais 28 xwb na. Tab sis cov kwv tij nyob rau Xa Vam thiab Nyob rau Noom Hej ntawd sawv daws kuj tuaj coob kawg nkaus thiab, ces sawv daws kuj coob kawg nkaus na. Cov tuaj Laj Yais kuj tuaj muaj plaub tsib leeg thiab, ho cov tuaj sab Noom Hej tuaj coob kawg, kuj tuaj coob puv nkaus vaj puv nkaus tsev li no na. Tus no yog niam loj tus tub hlob na, niam loj tus tub hlob. Tus hnav tsho liab no niam loj tus tub hlob. Tus hnav lub tsho liab liab nyob nram uas tus hnav tsho liab no yog niam yau tus tub hlob thiab na. Ces sawv daws kuj tuaj coob kawg nkaus. Hais hauv siab xwb los? Hais lus kiag, hais lus kiag mas zoo, xav tias ntshe hais hauv siab xwb no. Hais lus kiag no. Koj yaim hluas xwb koj sab mus koj los vauv. Tawm hwv lug xwb no ha. Dab laug pab, dab laug tsis pab, vauv no tiag. Es koj yuav kom pab li cas lawm? Pab, koj kom kuv pab yaim hluas los? Yaim hluas ib lwm xwb xav pab tawm hwv lug los. Mam khi tus lus mas koj sib txawj khi mas. Sib txawj khi xwb. Tag kis kuv mus tsev ces nej pom kiag ntawd na. Nram no tsis muaj xam nyas ces nej tsis pom li. Ua si ob hnub no, ob hnub dawb hnub kaj, hnub dawb hnub hnub dawb hnub los. Coj los nqe koj niam txiv plig, hnub no peb yog dab laug, peb yog muam, los nyob rau ntawm xwm Vab Tsua lawm, mus los koj niam. Tom pib khi tes na, tom pib khi tes. Nyab hais lus zoo zoo lawm cov tu siab na. Me khi na, kuv tseem thaij os. Yog nyiam ua ces tau. Kav tsij xyaum, kav tsij xyaum ces ua ces ua. Koj tsis muab nyiaj khi koj. Muab daim nyiaj rov qab khi rau nws. Yog nws ces koj phob los koj daim rov qab khi. Koj daim no, koj phob, koj daim no phob mam khi. Ua mov, khi mov. Koj daim nyob no, cov muab rau koj phob khi. Koj phob tseem thaij nam, koj thaij nam, nyob tes koj phob thaij nam tso. Ha, koj nws koj phob mam khi no. Tsis lawm thiab los kuv tas kuv twb tsis sib tam no, tsis lawm thiab. Tam no ces ntshe. Ib tug neeg. Koj loj loj, koj txhob ua pob tauj koj me nws twb tsis ntaus koj na. Txij hnub no los yav tod kom nej mus noj qab mus zoo, noj qab tsis txhob mus sib qab nkeeg. Txij hnub no los yav tod kom nej mus nce toj tsis hav tsis tau nrhav, nce toj tsis hav tsis tau raws, ib thaj neeb tsis tau ib pob tsuas kom nej tsis tau muab ntawd lauj. Tus no ne yog niam los niam yau, tus tub hlob thiab tus ntxhais hlob ne. Hnub no peb cov tub neej kuv tsav peb cov tub kuv, tus no yog tus niam yau tus nyab hlob, txoj hlua ib leeg ib lub koob hmoov, ib leeg txoj hlua ib leeg ib lub yeej huam los mus rau nej cov niam txiv tub los rau tsoom tub ntxhais rau tsoom tub no kom txij hnub no los yav tod kom nej mus laj fab kom tsuas mus kaj mus plooj fab kom tsuas mus huv mus laj fab tsis mus ntsib mob mus plooj fab kom tsis ntsib nkeeg nce toj los zog looj nqis hav los zog ntshav nej mus laj fab. Nej ua niam thiab txiv ua puas tooj pov nej ua puas hlau toos kom tsis ib thaj neeb kom tsis tau ib pob tsuas kom tsis tau muab ntawd no mog. Tus hnav tsho daj daj ntawm ne, tus muam na, tus muam hauv tsev thiab. Tus hnav tsho liab liab no yog tus muam no tus vauv hlob na. Tus vauv hlob kiag, tus ntxhais hlob thiab tus vauv hlob na. Tuaj sab no hej tuaj, qhov tuaj tag kis no thiab xwb. Tus yawm yij yog tus hnav tsho daj daj ntawm no, nyob lub kaus mom na. Tus no yog kuv tus tij laug, tij laug. Tus hnav tsho liab tom no yog tus muam tus tij laug hlob na. Tus hnav tsho ntsuab ntsuab ntawm no yog tus muam thiab tus yawm yij no tus tub hlob, tus yawm, nkawd yawm txiv na. Tus no yog tus tij laug, yog peb cov kwv tij. Thaij mas hais lus, hais kom zoo zoo ntag lauj. Nce saum txaj thaij siab siab saum no tuaj thiab pom no. Yawg laus hais kuv txhia ces koj cev nej tub rau xum xwb na. Xav yuav xav no. Koj tsis tso tsis ua, koj nyob tsis yawg laus no saib koj txiav txim dab tsi. Kuv los kiag koj seb peb phaum neeg, kuv phaum neeg thiab phaum niam phaum txiv, phaum leej phaum ib leeg. Kuv tsis kheev npaum li no mas yog, lawv tuag tag. Ua tib hais xwb na mog, lo lus nyiaj lus kub mus tsis tau, ua tib lo lus zoo na mog. Ua tij na, koj hnav niam yau kuv niam loj, koj hnav niam txiv tshuav niam loj. Haus koj ib lub ne, koj ib lub, koj tas koj haus lub loj, tsam no koj haus lub me, koj tsis haus lub tij. Haus kom zoo nkauj zoo ne, kuv mam li ok ho. Haus zoo nkauj, kuv rau ua koj haus lub ntshe ib lub, haus kiag ib lub li thov haus ntxiv, thov tus tij ya lawm. Haus ib lub, haus ib lub, cov tij no yus kev loj rau qhia, tsis pab, lub no yog tij txhaum. Yog loj ces tias nyob ob tug kwv loj li yawg thiab no. Ib na, tus uas hnub no tuaj ua neeb thiab tuaj hu pig khib ces yog kuv tus yawm yij tus no na. Tus no kuv tus tij laug, yog uas kuv txiv tus tij laug tus tub na. Kuv tus muam, kuv tus muam hauv tsev yog kuv txiv tus tij laug tus ntxhais na. Mob mob tsis zoo, kuj mus hauj lwm thiab haus kev cai, yog hauv vaj hauv tsev rau ces kuj ho zoo, ces thiaj tau vaj tsev thiaj li ua neeb thiab thiaj hu plig. Tus tub hlob thiab tus nyab hlob thiaj li muab ib tug nyuj los hu plig rau na. Ces hnub no peb thiaj tuaj koom uas tus muam thiab tus yawm yij nkawd nyob rau Loob Qhas na, nyob sab Laj Yais tab sis mas lawv lub zos uas, lub zos tam sim no peb nyob no ces yog lub zos uas Loob Qhas no na. Zos Loob Qhas nyob rau sab Laj Yais no. Cov no yog cov kwv tij neej tsa uas tuaj rau sab Laj Yam tuaj thiab tuaj sab uas Phoos Xab Vam thiab tuaj sab Noom Hej tuaj na. Sawv daws tuaj coob kawg. Hnub no neeg kuj yog tuaj coob kawg nkaus na, tuaj sab Noom Hej tuaj thiab tuaj sab Phoos Xab Vam tuaj. Cov kwv tij Hmoob Yaj, cov kwv tij Hmoob Lis thiab Hmoob Vaj thiab, sawv daws tuaj coob kawg nkaus na. Lub zos Loob Qhas no kuj yog ib lub zos nyob rau kho siab kawg nkaus li thiab na. Toj roob hauv pes loj thiab siab kawg nkaus thiab, neeg kuj tuaj coob kawg nkaus thiab na. Tus yeej tuaj tuaj ces tej zaum lawv yeej paub thiab na, ho cov uas tsis tau tuaj los tej zaum lawv yeej tsis paub thiab. Toj roob hauv pes loj kawg nkaus. Nug koj Tsuab yog hais tias koj tas mas yog Tsuab, yog los poj ntxawg tuaj pem thiab ces tej zaum mas koj yog tsheb tes yog. Yog li ntawd ces ua Ces tam sim no peb twb khi tes meej na, peb khi tes meej lawm ces sawv daws twb tab tom rov qab los zaum no, ces tab tom yuav pib txheej cawv mus ntxiv na. Tab tom yuav pib txheej cawv mus ntxiv ces khi tes tej twb tiav, tab tom yuav haus cawv tiam neeb thiab Tab tom yuav noj mov, tab tom yuav noj mov ces Los zos Loob Qhas no kuj yog nyob deb kawg nkaus na, tab sis cov kwv tij neej tsa sawv daws kuj tuaj coob kawg nkaus thiab. Tuaj Xa Vam tuaj thiab, tuaj sab Noom Hej tuaj thiab. Sawv daws kuj tuaj coob kawg nkaus, tuaj laj sab laj yaim tuaj thiab. Sawv daws tuaj coob kawg nkaus thiab, tuaj puv nkaus tsev li no li qhov nej pom no na. Zoo siab ntau thiab tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tsoom tij sawv daws txhua leej txhua tus sawv daws kuj tuaj koom tus muam thiab tus yawm yij no sawv daws txhua leej txhua tus kuj tuaj coob kawg nkaus puv nkaus rooj thiab. Coob kawg nkaus thiab. Cov dab laug, cov niam cov txiv, cov kwv tij neej tsa, cov kwv cov tij sawv daws kuj tuaj coob kawg nkaus na. Yog muaj ces kuv haus, yog tsis muaj kuv haus lawm. Koj tsis kam thiab? Haus, haus kuv qhib muaj. Lub no ces mas thawj thawj zaug li lawv hais no. Muaj los tsis kam haus. Muaj los tsis kam haus. Vim yog yus tawv tsis txaus ne, yus tawv tsis txaus ces yus lawv haus li os.